Mwadzuka bwanji Malawi, mwadzuka bwanji. Ndine Mangulama kuchokera kumuzi uja wa Mtulisha, Senior Chief Mwambo Kuzomba. Mwadzuka bwanji Malawi lero pa 29 July 2025. Tili pa nkhani ya zisankho. Lero ndikufuna kuchita dwell kwambiri pa nkhani ya kafukufuku amene anatuluka, kafukufuku wa ziphuphu, kafukufuku wohongedwa, kafukufuku amene alibe impact ina iliyonse pa nkhani ya chisankho chikubwera pa 16 September. Kafukufuku amene tikhoza kunena kuti wochita kuchitidwa sponsor ndi anthu olephera, mbava za DPP, mbava za DPP achinana Malomba, mbava za DPP achina Mwanamveka, mbava za DPP achina George Chaponda, mbava ya DPP makamaka Mai Madando amene anaononga ndalama za Malawi kupangisa chisankho kawiri, yeyo atagwirisa ntchito Tipex. Mbava za DPP achisale, mbava za DPP konse kumene zili timati tikuuzeni pano kunena kuti kafukufuku wa tuluka posachedwa apa alibe kuthekera kwina kulikonse kusintha mioyo ya Malawi amene akhonzeka kuti akavotere Dr. Lazarus Chakwera kuti apitirize ngati president wa dziko la Malawi. Ndine Mangulama kuchokera kuno kumuzi wa Mtulisha, Senior Chief Mwambo Kuzomba. Ndimafuna ndipereke chisanzo chabwino makamaka kuti muchimvesere inu abale athu amene muli ku Central Region komanso ku Northern Region. Panali bambo wina amene anali ndi ana 12. Malinga ndi kubereka kwa kale, anthu amabereka ndithu. Ndiye bambo ameneyi anali ndi farm. Ndipo famu yake inali yoti amadzala mbewu za kumunda monga chimanga. Ndiye bambo ameneyi anadzuka mmamawa wa siku lina, kuwayitana anake ndi kumawawuza kuti I think chaka chino sitilima, chaka chino ndaoneseredwa ndi Mulungu kapena ndamva kunena kuti mvula sigwa. Mvula sigwa chaka chino, sono ananga mulimbe mtima, chaka chino sitidzala chimanga. Ana onse anali ena moyenda anayimbira mafoni kuti chaka chino kufamu kuja malinga ndi chilengedwe mene chilili chaka chino, vuto la za chilengedwe, mvula sigwa, mvula sigwa. Pa nthawi imene ankakamba zimenezi kuti manebazi yake, mafamu awo amene anayandikana ndi famu yakeyo, anthu anali ali busy, ayimake amafamu amene anali akupita maminda mwawo kumakalima paka na ndithu nkusiriza kusosa. Then mvula inagwa. Mvula yagwa ndiye achedwa akuitanizana ndi ana iso palipo tipanga bwanji popeza mvula yagwa tithamangise minda. Anali ma part of that munda, part of that farm, just half. Ndiye mvula yagwa, anthu adzala chimanga. Bamboyi ataona kuti anthu adzala chimanga ndipo maminda akuoneka kuti ndi obiriwira bwino, ndi akuwayitana anakenso ku meeting ku nyumba kwake kunena kuti ananga, ndati ndikuwuzeni kunena kuti chaka chino anthu onse amene analawira kukalimaja sakolola kuposa ife, titakolole chambiri chimanga ndife. Ndati ndikulimbiseni mtima ananga kuti musadandaule, chimanga tikolola kopsa chaka chino, ngolo zochuluka kwambiri. Ilo chimene ndikuperekera chisanzo ichi ndichonena kuti ife tamva ndi makutu athuwa
anyamata amene amatumidwa ndi DPP kuzera kwa mtsogoleri wawo Peter Mutharika achina na Malomba tawamva kuyankhula m'marediyo, m'misonkhano, akuauza Amalawi kunena kuti chisankho chomwe chikubwerachi chaberedwa kale. Chisankho chikubwerachi chaberedwa kale, musapite kukalembesa. Anthu awa chisankho chachibera. MCP tiitenge kati kuti ndi famu imene inali neba wa famu ija inauzidwa kuti isalime. Paja ndanena kuti panali bambo wina anali ndi famu amene ana ake anauza kuti tisalime. So MCP ikhale mafamu amene ayandikana ndi famu imeneyi, amene aino ake ndi anawo anapita kukalima ndi kukadzala ndi kupalira. Ndiye bambo wolepherayi azinena kuti tikolola chaka chino imene ili DPP. DPP inauza anthu kunena kuti asalembese. Chisankho chaberedwa kale. Smartmatic bla bla, Annabel Ntalimanja bla bla bla, Andrew Mpesi bla bla bla, Electoral Commission bla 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 bla. Chisankho chaberedwa kale. Peter anaita na msonkhano wina wake ku conference ina yake imene uyu Chisale amanena zo zangozi yomwe inachitika ku I think kudowa amati minibus inaotchedwa achanchani pa msonkhano umene changati mukukumbukira Malawi. Peter ananena kuti ine ndithana naye Annabel Ntalimanja, makomishona anga anasikana kumeneko, ine sindimalephera. Koma mkati mwa ulendo umenewu DPP imalengeza kunena kuti chisankho chaberedwa kale, ndipo chisankhochi sichitheka. So report limene latulukali limene anahonga ati akafukufukule akunena chisankho chake chiti chimene iwo atawine. Chifukwa anthu amene analembesa ngati ndanena kale kunena kuti Central Region tawaona a Secretary General achipani cha MCP ndi anthu awo anyamata awo onse pa ground kuyenda mizi door to door kuphatikizapo mafumu aku Central Region akulengeza kuwauza anthu awo kunena kuti pitani mukalembese, pitani mukalembese, pitani mukalembese. DPP ikamanena kuti iwina chisankho chimenechi, akuluakulu amene anapanga kafukufuku ameneyi anapanga kafukufuku ndi anthu 500 dziko lonse la Malawi. Akunena anthu ake ati amene atapangise kuti DPP ilobwerere mboma. Chifukwa anthu amene alembesa lero ku Southern Region, ku Northern Region analembesa ndi cholinga choti akavotere MCP ngati chipani chimene chimawalimbikisa kuti kuli chisankho, pamene DPP imanena kuti kulibe chisankho, sichitheka chifukwa chaberedwa kale. Chisankho chimene akunena kuti atawine a DPP wo, mavoti ake atawatenge kuti. Anthu ake omwewa amene amatumidwa ndi achimwendo banda amene wowo akavotere DPP, sizitheka. Ndikufuna ndikulimbikiseni anthu nonse amene muna memezedwa ndi chipani cha MCP kuti kafukufuku uyo asakupaseni bize, asakupaseni pishu anthu alandira ndalama ndikuwauza kuti muzilemba mafigazi chonchi, muzilemba mafigazi chonchi, muzilemba mafigazi chonchi, manambala aziyenda chonchi, manambala aziyenda chonchi. Inu ngakhale munthu atalozedwa bwanji sangavotere chipani cha DPP, yekhayo amene sakulifunira zabwino dziko la Malawi. Ndimane ndikuuzeni pano anyamata a DPP kunena kuti anthu amene munaona kwambiri ku Bingu International Conference kumene Peter Mutharika amapita kukapereka mapepa ake, anthu ambiri amene anapita kumene kuja anapita kukaona za hefe kapena umoyo wa Peter Mutharika. 1, atafika kumene kuja ngakhale mavoters akumuzi a DPP wo ataona maemene akuonekera Peter Mutharika uja. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti ngati munali ndi 25% ya mavoti amene ali a Malawi ali
undecided voters panopo mwasala ndi 12%. Anthu ambiri akunena kuti sangavotere Peter Mutharika, wakula, akudwala, sathandiza dziko la Malawi. 2, running mate Mai Madando, Mai Tipex wapangisaso kuti amalawi ambiri, amalawi ochuluka amene sali ku area ya DPP apanga chiganizo chonena kuti sangavotere DPP. So kafukufuku ingati anapangika pakati pa 6 ndi 20 imene ili only 14 days sangakumane ndi anthu 7,200,000. Electoral Commission inalemba anthu 7,200,000 mukaundula wawo kuti ndi amene atavotere chipani cha MCP. Anthu amene munakumana nawo anthu 500 wo, I think ena munakumana nawo pansika, ena munakumana nawo kuti alibe chovotera. Mukapita ku Central Region lero mukaone misonkhano imene amapanga ku Central Region, anthu ake amakhala kuti akhala azibambo akuluakulu, azimayi akuluakulu, anthu onseja ali ndi chovotera, anthu onseja 3.2 million akukavotera Dr. Lazarus Chakwera as president of this country. Ndipo musagwedezeke amalawi anzanga nonse konse kumene muli, musagwedezeke ndi kafukufuku ameneyi. Kafukufuku ameneyi ndi chipani cha DPP chimene chatenga ndalama kukawapasa anthu amenewa kuti tapanga ni kafukufuku mulembe mafigures yakhale mwakuti kuti amalawi akhale shaken. Inu mwayankhula zinthu zosiyana mwanamiza amalawi mwanamiza pano mwabwera ndina mwamutuma Comrade Ntanyiwa kuti wapeza asilikali amene anapulumuka pa ngozi ya ndege zaboza zokha ndifati kuuzeni pano kuti amalawi akuziwa kuti Chilima anamwalira pa ngozi ya ndege, ndipo amalawi sazavotere chifukwa cha sympathy. Mukutaya nthawi. Amalawi ndifuna ndikupempheni amalawi nonse amene muli ndi chovotera kuti musatengeso voti yanu kukapereka ku chipani chija cha DPP. Ndikukuuzani ine ndi mmodzi wa anthu amene anayambisa chipani chimenecho. Ana Malomba kulibe, achisale kulibe, onse amene mukuwaona pano pa ang'ono waonena kuti akulimbana ndi chipani cha DPP kunalibe. Ine am one of the founders amene ndinapanga nawo chipani cha DPP. Kenneth Khaleng'oma, Joyce Banda, Bingu Mutharika ndi ena akuluakulu amene anatisiya. Koma nkhani ndionena kuti chipani ichi ndi chipani cha nkhanza, chipani chimene chimapanga zinthu zake moyipa pansi amalawi kuti muzivutika. Iwe amalawi amene ukufuna mtendere, ukufuna kuti dziko la Malawi likhale mmene lililimu, misewu yomwe tikuiona imene ikumangidwa 30 inches miyala kulowa pansi, tala olimba, kavotereni Dr. Lazarus Chakwera. Peter Mutharika sakubwera kuti azalamulire dziko la Malawi. Peter Mutharika ndi nganga, nkhalamba mwamuona amene alili thupi lake ni pero ndikunena zimene zomonsa opa munthu. Even ku Electoral Commission kwa kuchita manyazi kuna kuti bola ni mwina pakana ngokhala lamulo kuti anthu odwala asamapange nawo chisankho. Peter Mutharika akudwala ndi akubweretsa Mai Madando, munthu amene anaononga ndalama zanu a Malawi kupangisa chisankho kawiri. Nkhani ndionena kuti anthu akufuna kubwerera mboma kuti aziza kuberani a Malawi. So iweyo Malawi amene uli ndi chovotera, iweyo ndi amene uli ndi kuthekera kupanga kuti dziko lino lisaloweso m'mavuto. Kupanga kuti dziko lino lisaloweso m'mavuto. So ndimati ndikuuzeni pano kunena kuti DPP inahonga bungwe lina lake akuti la kafukufuku. Ife umboni tili nawo. Ndipo bungwe limenelo linalandira 60 million Malawi kwacha. Ndipo ndalama zimenezo anakapereka ndi Ana Malomba ndi achisale kukapasa anyamata amene abungwe limenelo, ndipo kuti apange zisankho zimenezi azilembe mmene zililimo. Koma zisankho zimenezi akuwina ndi Dr. Lazarus Chakwera. 60 million yanu imene munakapereka kubungwe limene Bingu Peter Mutharika kuzera kwa anyamata anu Ana Malomba ndi achisale
sigwira ntchito. 60 million imeneyo yapita m'mazi. Amalawi akukavotera chitukuko, Amalawi akukavotera maskulu, Amalawi akukavotera nyumba za aphunzitsi, Amalawi akukavotera nyumba za polisi, Amalawi akukavotera misewu yolimba, Amalawi akukavotera mtendere, Amalawi akukavotera president amene satukwana munthu. Inu simuzabwereranso pa mpando apita Mutharika, mukutaya nthawi. Ndifuna ndi achenjeze anthu akuntcheu kunena kuti achisale siphungu wabwino kunena kuti akakuthandizani ku nyumba ya malamulo. Musavotere Chisale, musavotere Mai Madando, kavotereni anthu amene akakuthandizeni, amene akupita ku parliament osati kukangosusa koma kubweretsa chitukuko m'madera. Uku kuli Sulemani, anthu akubangwe musakavotere Sulemani. Ndi anthu oti amangopanga phokoso m'parliament sabweretse chitukuko china chilichonse. Kumulanje kuli a George Chaponda akuberani nthawi yayitali, amakhala kunyambadwe. Si munthu onena kuti angakuthandizeni kumulanje. Taona mabridge pa social media ndi zambiri zimene zasweka kumene kuja kumulanje koma phungu akungodyerera. Don't vote George Chaponda this time around kumulanje. Kuchilazulo Mwanamveka ndi anthu aphokoso. Mwanamveka sakuyenera kukhala phungu. Anthu amene waonde amene akuononga ziko la Malawi. So ndimati ndikuuzeni pano kunena kuti kafukufuku amene anachitika ndiwohonga, anapereka 60 million Malawi kwacha, ife umboni tili nawo. Ndipo ndrama imeneyo ndi imene yapangisa kuti anyamata amenewa alembe marizasi kuti inuyo mukhale confused. Vote for Dr. Chakwera for the benefit of this country, for the betterment of this country. Musalole kuti mbava zibwerereso mboma. Mbava zimene zapha Maalubino musalole kuti zibwerereso mboma. Andi posa kuti Dalai wakalamba sangakhaleso president wa ziko. Even kampeni isapanga nawo. Mene kampeni imakomera muja munthu anapita kukapereka mapepa ake ku Electoral Commission sanapanga msonkhano ngakhale ku Lilongwe ku Central Region. Chifukwa chani? Waenda ukafika kumangochi ndi usiku ngakhale kungotusa zanja kudini mutilankhulisa mola kwika. Inutu inu aminume mbuli mukavotera Peter Mutharika. Inuyo inu mukavotera tonkhwitonkhwitu inu. Inu siku linatu muzavoteratu chinthu choti chinapita kale, wasalapo indi Gondwa yekha. Kavotereni Dr. Lazarus Makafe Chakwera as the president of this country. Ndine Mangulama kuchokera kumuzi wa Mtulisha, Senior Chief Mwambo Kuzomba. Kumeneko kunali kulankhula kwa Mr. Mangulama kuwuza dziko la Malawi kuti chipani cha Democratic Progressive DPP chatenga ndalama yokwanira 60 million Malawi kwacha kukahonga ku Institute for Public Opinion and Research IPO kuti apange kafukufuku ndi kutulutsa malizatsi amene akukomera chipani cha Democratic Progressive DPP. Ndi mwazimvera nokha Malawi timati musanachoke mutiuze kuti niyo muganiza bwanji. Mukaza kuti research imene anapanga a IPO ndi ya original kapena research imene iyi inali research yojudula imene achipani cha DPP alipira 60 million Malawi kwacha kuti iwakomere. Mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.